Bilime bir şans daha vermeniz gerekiyor. Çünkü sandığınızdan çok daha komik. İşte sizi hem güldürecek hem de düşündürecek 5 gerçek. Hazır mısınız? Birinci gerçek. Su sadece katı, sıvı veya gaz değildir. Plazma hali de vardır. Bu suyun gizli süper kahraman hali. İkinci gerçek. DNA'mızın yaklaşık %60'ı muzla eşleşiyor. Yani teknik olarak yarı meyvesiniz. Ama yine de o kadar tatlı değilsiniz. Üçüncü gerçek, güneş ışığının dünyaya ulaşması 8 dakika sürer. Yani hepimiz sürekli 8 dakikalık bir ışık gecikmesiyle yaşıyoruz. Dördüncü gerçek, karıncalar tek başlarına pek zeki değiller ama bir araya gelince mi? Tam birer dahi oluyorlar. İşte buna ekip ruhu denir. Ve beşinci gerçek, cam aslında katı değildir. O kadar yavaş akar ki tembel bir sıvı gibidir. Bilimin bu kadar güldürebileceğini kim bilirdi ki? Daha fazla şaşırtıcı bilgi için abone olmayı unutmayın.